যে ঘোষণা দিচ্ছি, যে এই সন্ত্রাসী রঞ্জিতকে ঠিক করার জন্য, তার সুস্থতার জন্য, তাকে যে ঠিক করার জন্য হাসপাতালের বেডে শোয়াতে পারবে, তাকে আমি 50,000 টাকা পুরস্কৃত করব। এই রঞ্জিতকে যে, আবার বলছি, এই রঞ্জিতকে যে বা যারা তার সঠিক চিকিৎসার জন্য হাসপাতালের বেডে, সে ত্রিপুরা রাজ্যের হোক, ত্রিপুরা রাজ্যে বহিরাজ্যের হোক, হাসপাতালের বেডে যে শোয়াতে পারবে, তাকে আমি আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে 50,000 টাকা বা তাদের অনেকজন মিলেও যদি তাকে সেই সঠিক চিকিৎসার জন্য হাসপাতালে বেডে এনে শোয়াতে পারেন, আমি 50,000 টাকা ঘোষণা দিলাম, 50,000 টাকা দেব। তো আর যাদেরকে ঠিক আমাদের একটাই কাজ করতে হবে, সবাই মিলে এদেরকে প্রতিরোধ গড়ে তুলতে হবে এবং তাদেরকে হাসপাতালের বেডে শোয়াতে হবে এবং তাদের স্থায়ী ঠিকানা জেলে করতে হবে, বিশালগড়ের সেন্ট্রাল জেলে। আমি অনেক আগেই বলেছিলাম, 2019 সালে আমি বলেছিলাম বিশালগড়ের সেন্ট্রাল জেলে এই দাঙ্গাবাজদের প্রকৃত স্থান। আমি আবার রিপিট করছি, যারা এই সন্ত্রাসীদেরকে মদত দিচ্ছে এবং এই যে গতকালকে ঘটনাটা ঘটালো এবং যার চক্রান্তে হলো, তার দ্বারা মানসিকভাবে অসুস্থ, সেই অসুস্থ, বিশেষ করে এই রঞ্জিতকে সুস্থ করার জন্য যারা হাসপাতালের বেডে শোয়াতে পারবে, যে বা যাহারা সমষ্টিগতভাবে যদি হাসপাতালের বেডে শোয়াতে পারে, আমি অনুপ নাথ তাদেরকে বলছি, আমি ঘোষণা দিচ্ছি এই ভিডিওর মাধ্যমে, আমি তাদেরকে 50,000 টাকা দেব। কারণ এদের চিকিৎসার প্রয়োজন আছে, না হলে আমাদের রাজ্যের সুস্থ সবল কর্মদক্ষ কর্মঠ অফিসার সাধারণ মানুষদেরকে এরা এইভাবে আক্রমণ করবে, বাড়িঘর জ্বালিয়ে দেবে, এদেরকে হাসপাতালে পাঠাবে। এবার হাসপাতালে পাঠানোর পালা এদের, এদেরকে আমরা হাসপাতালে দেখতে যাব, এই সন্ত্রাসীদেরকে। হাসপাতালের বেডে যখন এরা পড়ে, এদের কৃতকর্মের জন্য প্রায়শ্চিত্ত করবে, চিৎকার করবে, সেটা আমরা দেখতে যাব। তো 50,000 টাকার ঘোষণা রইল আপনার। Norok o mangpili to nugwi mankha na tabuk video ni screen o. Anup Nath mungwi khoroksa borok MLA Sir Ranjit Debbarma ni mungwi ghosona khaimani je, je borok Sir MLA Ranjit Debbarma no hospital ni bed o khiklaiwi manai bono 50,000 rang rwna hinwi ghosona rwmani. Social media o o Anup Nath kaisa dhomki ni kiri rwmani video swnamani kha kotor khaiwi. O Anup Nath khai tamo police bai romjak glak da? Omono kaisa swngmung. Chwng jotono saimano je social media o tabuk kaisa borok fake account swnamwi, bwrwini mungwi fake account swnamwi khoroksa news koktwma thumnaino kok hamya sawi montobbo khaimani pore police rok romkha hwnwi tabuk social media o kaisa mangpili kaisa phaima to norok nugwi mankha na, nugwi mankha na norok o video ni mangpili o je Rinki Debbarma mungwi kaisa fake ID twi news headline ni sompadok Pranab Sarkar ni birude osalin kok montobbo khlaio hwnwi o Rinki Debbarma mungwi fake ID Facebook o chaloknani o police rok romkha hwnwi tabuk koktwma rogo kaisa phaimano norok nukha na, nugwi mankha na norok o mangpili o. O fake ID chalogwi tongnai Sudip Debbarma no police rok greptar khaimani. Hwnkha khe kok hwnkhe mo se je social media o mwtwi hai khe hamya kok sanai rokno police rok romwi mankha kaham kok. Hwnkha khe chini Sir Ranjit no je borok phaiwi social media o 50,000 ni rang ni ghosona rwui je dhomki rwnai Anup Nath o khe police rok buphuru romnai omono naisingjak. Hwnkha khe norok khe o mamla nugwima pore norok khe tamo comment khaina uchung kisa comment khai sadi. Tai paithago amsukno sanai norokno, norok jodi no ani channel no chajakha khe like, subscribe, share khaidi mwtwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi.